ja vaatame ise, mis põnevat see läksin. Mäng meile toob. Oh, oota, mis ta niimoodi... Elendama läks. Just. Seepärast, et power tegu on spin. Power spinniga. No. Aa, lihtsalt... Lihtsalt ühe koha pealt sai viis power spinni, mulle tundub. Tundub nii. Ja kuningad on nagu väga head, ma saan aru. Ah, niimoodi, andi selle ette ka, okei. Okei. No võitsime 20, jah. Müsteri boonust oli. Anna juurde. Aha. No nüüd kolm saame jälle 24, ma arvan. Ah, ei, nüüd on nii neli. Annab ühe veel heast südamest juurde. Kuule, päris hea. 160, palun väga. 186 eurot. Vahi, kus ta trikitab? Nii, annab veel ühe juurde siis järelikult. No nii. Kuule, nüüd annab ka mingi 100. 160 juurde, okei. Jaa, täitsa. Pole paha, pole paha. Vaata, kus oskavad ikka mõned neid mänge valida. Aitäh, Laur. Mina valisin selle oma tarkusest. Jaa. Jäga väga hästi valitud. Miks ta nüüd neile ei annud? Ma olen nagu selle väike pettumus. Aga... No ei ole midagi. Aga see on niimoodi, et lõpus saab alati viis kuningat. Aga kas see nüüd oli boonusmäng? See oli. Siis on meil üks boonusmäng. No kas see tõsta nüüd kuskile laiali ka midagi? No tõsta. Tõsta veel üks tõsta kuskile. Ei, rohkem ei tõstnud. Aga 160 ikka abiks. Jaa, jaa. Abiks ikka, jah. No 528. Pole tegelikult nagu kõige halvem. Kõige halvem ei ole, jah.